Ассаламу Ӏалайкум, лераме нохчийн къам. Вай цхьа хӀума хьалхадала лаьара суна. Нохчийн вай къоман истори ларъеш, цунах лаьцна бух бийта лууш, вай Нохчийн фильмс аьлла канал ю вай YouTube чохь. ТӀаккха и болх леррина хӀунда бу хьуна аьлча, вай тӀекхуьуш долчу чкъурана а, дайша, наноша шайн нохчалла тӀехь хьакхийталахь, эца вай истори йовзийталахь, эца канал тӀехь вай хьагуллуш, разный дӀасакхоьссина платформаш тӀехь доцуш, цхьа канал йолуш, цхьаьна бух болуш, иштта цхьа Ӏалашо йолуш хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха вай болх беш хенахь, цхьаццаболу нохчийн къонахоша истори юьйцуш хенахь, хьайн къоман юкъара нохчийн мотт буьйцу, ас церан нохчий ца олу, нохчичо и дийр ду аьлла ца хета суна. Амма нохчийн мотт хуьлу цара буьйцург, цара буьйцуш хенахь хьоьга олу цхьаццаболчара, иштта ван, иштта хилла а вац иза, иза нохчий ца хилира, масала, Шайх Мансур хьалаьцча. Иза и хилла, итальянец хилий, шпион хилий и так далее. В общем, иштта хӀумаш дуьйцу цара. Шу нохчийн мотт Ӏамийна нах хила мега шу, амма нохчий дац шу. Нохчий дац шу тахана динан дуьхьал луьйш болу до, арабизация бохуш мохь бетташ болу пхьагалш нохчий бац. Аса нохчалла йийца хьо вахахь, хьо националист ву олий, цхьаццаниг даже хьайниг дац, хьайн маттах къамел деш, хӀунда аьлча юха баьхьа нохчо аьлла ца хета суна. Национализм яц, динехь боху шуна ас, ислам динехь шайн мохк безар национализм яц. Ас сайн нохчийн къонахой бовзийта лаьа боху, ас сайн нохчийн истори дӀайовзийта лаьа боху, сохьта лаьа боху, ас и дийцича сох националист хуьлуш вац сох. Со Дала кхоьллина ву нохчо, алхьамдулиллахӀ, со Дала кхоьллина нохчо ву. Цундела со Дала кхоьллинчунна со реза ву. Суна сайн мохк беза, суна сайн мохк безара дозалла хета, хӀунда аьлча Дала белла бу суна хӀара мохк. Со цкъа а кхетар вац шайн мохк ца безаш волу нохчочунах. Я аьрма гур вац хьуна, я суьйли гур вац хьуна, я гӀалгӀай гур вац хьуна шайн мохк ца безаш, массаьрна беза шайн мохк. Цундела националисты бохуш, кхечу къомашка бац, которые кричат националисты и так далее бохуш, дага йоккха несправедливость ю иза, харцо ю иза. А тем более хьайчо и дуьйцуш хилча, хьо цецволу.